Кирбиннің, Анна Кунбижекованың тоже пар іле. Но пу «Алтынзар» іле мин пол парчам. Мин только кемнің, Апанис Бурнаков, и Михаил Емеш чатхан. Кӧбізі парча, ӱстӱнзер мелодия парча, ол іле мин пол парчам, не. Там. Минорда пар пу, я. Синің пу хайдағ тональность? Пу тональность ля бемоль. Ля бемоль, да. Ну, лучше мне пастағылығ ам, лучше мне аны седьмой пониженный или повышенный, вот, может быть, я, ам, пу ля бемоль да, вот, ол, хайдағ нота? Соль бемоль. Соль, аны си бемоль пар. Ана мына октава ля бемоль, ми бемоль, ля бемоль, до, ми, фа диез, соль диез, ля. Ну, мында натуральный мажор. А ля бемольға син тӱзір ползаң, позыңның хайы хоостыра, я? Я. Но, а ниме дее? А позым ой хырығы, мин пассам, позым сольды пассам. Тональность? Чаҷын? Я, а то ля бемольдаң за кӧп же бемольлер. А сольды хырығы за, ниме, не кадр. Аны мажорда пас пирчезің. А ниме, а симфонический оркестр, оларға пассам ля бемольға. А олар за, ниме, пазағы неудобно, ля бемоль, олар за открыто тоже вообще, скрипка, ниме. А аның мин ӱчӱн соль тональность удобный, ой, соль хандыр, потому что анда сольлар вообще, олар пірееде. Ноға ӱнетін піске пазағызым иди, ми бемоль пазағы же, открыто же, а мында ми бемоль мында пазарға кирек. И как хомыс, я. Ікінҷі, мына ми бемоль мында, скрипканың идӧк. Мин чалаатса пу тӱсем тоже, пісте хакасский строй тӱсем. Надо менять его. Олар скрипканың ӱнетін ӱгренчелер. Ля бемоль пасха тональность пазағы ма. А если больше ля, «Бой богатырь» ля бемоль минор, да, анда ещё больше бемоль. Почти четыре бемоль, я. Семь бемоль. О, фа, си, фа, си, ми бемоль, ля бемоль, ре бемоль. Си, ми, ля, ре, соль, до, фа. Ля, до, фа. Си, ми, ля, ре, соль, до, фа. Четыре бемоль пар. Да. Олар сама бемоль. Но хайди, мин раз ля бемольды хайлапчам. Так. Ниме? Сірер анда хайлар исчезер, я? Студенттер концертке чӧрчезер бе? Мин кемнең, ля бемоль ит парғанда, ниме, Апанис Бурнаковтаң тахпағын, вот, тохтап, хайди мин мында ӱнетін пас салғам, хайди ол толдырған прай, ноту в ноту пас салғам. А, тохтап пирем. Син кӧні хубырғазың ба прямо? А? Хубырғазың кассетанаң, я? Я. А мин пассам, анаң кізі же вот сценазар сыхса, прай ол хайди хоза парза, ну, кізі ниме, хайди сӱне. Піс, хайди тигі, посха кӧмес адаптировать полча. Позы нота хоза анда пірее, анда, и кізінің кӧңні пасха, пірее сӱӱ тахта сағынчазың, вот. А мин, если расшифровать полчам, или рукописьте пар, пассам, ниме, точно, один к одному же паза кӱстенчем. А мынзы тоже пір-пірге. Я, Апанис Бурнаков, аннаңар мин аны, надо. Но мында тоже ӱгредіг, ниме, сурығлар пар. Вот пу инструментальный сӧніпче, а ханға мухчида мин сірерге тахпахтап. Ниме? «Алтанып мӱнген аттың чорығы» тіп адалча. Я, ну, хаш киз, киз. Алтыным мӱнген аттың чорығы алых чолларда полардыр. Арғыстар чыылған чирлерде аймах тіллер истіледір. Изерлік мӱнген аттың чорығы ипчі чолларда полардыр. Илҷектер чыылған чирлерде илбек сӧстер истіледір. Вот, пу тахпах пазы мындағ. А сценада сыхчаң, пос, кізі хос ӧгімес, ниме. Пірееде олар хайди тик толдырча, пірееде пу ине сӧстер, пасха сӧстер санапча, пірееде тӧрт четверть тартчалар, пірееде пис четверть, пірееде ӱс четверть тартчалар. А мин сағынчам, пос кӧңнің хайди парча, иди парча. Ана мин сағынчам, ӱгретчі сағынчам толдырарға кирек, хайди олар толдырған. Ниме. Но школада киліс парчам даа, минің пар олғаннар тіпче. Олар же кӧмес пір-ікі нотаны сӧс ниме алысча. Анда ниме. Анаң тіпче, может, пір алып, пір цифраны же. И идӧк прай мына тӧӧй. А пір саринаң мин сағынчам, ол же пас парған ниме. Ну, да, конечно, прайзы сағынчам импровизировать полғаннар. Импровизировать полып, ниме, олар хосчаңнар. Михаил Мештің вот использовал, ниме, кем, Вячеслав Неартулович, анда тоже идӧк переменный размер уже. И аны піди сағысха піди чӧріп, уғаа сағынчам, ну, арух вообще. А мин сағынчам, ол идӧк халып поларға кирек, идӧк аны толдырарға кирек, сағынчам. Я. Сағынчам, сірер ол наизусть ӱгренчезер, ол най кірче же. Я. Нет, не, сірер ӱгренчезер наизусть. А ниме, мин аны нотаға пас салғам, мин, кстати. А ниме, а сірер хайди аны сағынчазар? Ну, пасчазар. Нота чох че. Піди сағынчазар. Білезің, я? Не, мин аны кӧргем, анда же постоянно парча, импровизационный парча ол тема же. Аймахти, аннаңар мин аны отдельно сурап кӧргем. Хайди ол аны сағынча ол, да, да. Так, мин мында, ну, пістің піди хайлааннар, я, кем, мында толдырып сағынчам. Кем, Семён Кангаров, пістің ӱнді пілчезер, я, алып нымахтаңар Вячеслав Крученов чоохтап пирген. Кӧп хайҷаннар ойыннарда ойнааннар тахпахтарға, ну, мына алда тахпахта же ол, ниме, сигіс строк, хайда-да удур тӱскен, хайда-да, ниме, слёттарда, концерттерде. Ну, кӧбізі алҷаңнар олар алып нымахтың нимелерін, кӧглерін ойнаҷаңнар. А ещё пу алынҷа ойнаан пістің хай пас парған, Сергей Майнагаш аны интернетте сығар салған. Мин аны, кем, Семён Кангаров хайлаан мындағ, хырлап хайлаҷаң же піди. Вот аны пір тахпағы. Ол кем, Зоя Кыргызовна Кыргыз, «Тувинское горловое пение» позының монографиязын сығарғанда, ол килтір пістің ниме, радиокомитетте, и таппаан хай табылған, только пістің пу кӧліпчеткен хайлы табылған. Анаң пасча тадардаң андағ ла полған. Мин анаң соонаң Кангаровты піди пас піске, анда парғам симпозиумға, тем вот Кангаровты записьті турғыс пирген, піди толдырған. А ол сірернің мин таппаам тіпче андағ запись. А ол кем, немецтерде піди кассета чачтыр. Анаң меге Сергей Трофимович чоохтаан, син пар ис кӧр, анда хайди-да пасха иди хайлапча. Анаң парғам андар, ол кассетаны дискке перепись полысхан, позым пар. Анда хайда-да чӧргем. И вот Кангаровтың вот иди пас халған хайлап полыпты. Но ол піди тахпах хайлап тіпче. Но хызы тіпче, ол хара тооза, пу Сартов аалда, Аршан чуртааның, тігі, нимеде, аймағында тоже харазын нымахтар салҷаң тіпче. А вот мин ам аның пір нымахтың ӱзегін табылчам, ӱзек. Хайди хайлап. Мин ам тахпааны тоже хайлапчам. парарлар, кирі парбас тайғадаң полҷаң, иркеҷектерім. Парчан сірер хонар хониңар, парчан холыңда полҷаң, иркеҷектерім. Инелеп кирген туралар тидір, ағас тайғадаң полҷаң, иркеҷектерім. Иркелет хонар сірернің хониңар, ил чонында холында полҷаң, иркелер. Вот. А ещё пір, минің хайдағ-да ибде кассетада ікі хайҷы піди хайлапчалар. Но олар анда сӧстері пілістіг нимес, сӧстерін чох пілмин хайлапчалар. Пу син хайлаан хырлап, я? Я, хырлап хайлааны. Ниме, Вячеслав Кученов аны харлап тіпче, я, харлады. Но мин палаларға чоохтапчам, хырлирға кирек піди, чтоб, ну, анда кӧріпче, анда хырлапча, же. Пістің же Семён мині кӧріпті. Искандаровтың пасха кізінің хайлааны парох пу. Ікі хайҷының пір, ниме, тахпағы, но олар анда унаң хайлапчалар, кӧп нимес. Минде пар, сірерге мин ачым, может, интернет сығарза. Так, ниме, мин, так. Так. Ну, кемнің, Кадышевтің тахпахтарын хайлабассым. Анда сыбыра хайлапчам, Пётр. Давай пірее. А? Пірее, да? Пірее, да? Пірее, давай. Пу нимеде, си мажорда, тоже идӧк пу тахпахты кем, Юра уже толдырча, ол нымахты, ниме, Семён Кадышевтің тігі алтырлығ чадығын ӱнетін халча. Пу си мажор, Семён Прокопьевич идӧк, ниме, хайди, си мажорда настраивать полҷаң, до мажорда, ну, вот, чес пу 440 мегагерц кӧрзең, вот аны хоостыра, же, тюнердең аны кӧргем. Ну, доның хыринда, синың хыринда. Вот. А Пётр Гурбековтың, нимеде, тахпахтары до диезте пазох. Ну, нимеде, Айдолай, Айдолай толдырча, ол аны кӧмес пӧзік арах, кӧмес толдырча. Ырағы чағын толдырча. Но тахпах конкретно до диез мажорда пазох. Ну, кажется, мин пастағын Герман Гарыс Танбаев пирген истігі, радиокомитет чӧрзем, ол меге наушник пиргенче, мин Пётр Курбижековты пастаан, анда, ну, истіг киліскен. Аның, вот, анда Айдолай, пу 15 минутада пазох, вот, слабо, пілбинчем, хайди аны расшифровать, кӧп одырғам полар. Аның темп-ритм уғаа, вообще, ниме, Шевцовта позының тоғыс вообще, ниме, разнообразие, ну, перемены вообще, и пу проигрыш, отыгрыш тоже ол, ниме, пасхалча. И аны, ниме. А Кадышевтің вообще идӧк, вот, перемены, ол маңзырин ӱнҷең. Нары мин аны истіп, аны пастаан. Ниме, кассета хоостыра ӱгреніп. Амға чииттерге уже пір кемнің аларға уже, я, ноталар уже пас ӱгренместең. А мына алды піс хайдаң пастаан пірдеем чох полған. Піс алтырлығ чадығ. Алтығлығ чабығның хан тигірзер кӧдіріл турзын, арығ минің ӱнім арғыл чонға истіл турзын. Читігліг чабығның кӧк тигірзер кӧдіріл турзын, кӧгліг минің ӱнім кӧп чоннарға истіл турзын. А пу Семен Касовтың алтығлығ, ну, анаң пасха даа мелодиялар, иди, ниме парча. Ну, Пётр Курбижековтың пу сидік хоостыра тахпағын, пу тӱн, ол 60 чылларда ГЭС пӱдірчеткенде чарыдылған, пӱдірген. Мин номер чоохтапчам, мында, ниме, мелодиязы хаҷан, ниме, кӧг парча, аның аразында ойнатча, ну, кінелбес отыгрыш, ол аны адапча. Ну, піс ам адапча проигрыш. Проигрыш ол ойнапча, ниме, синкопированный ритм парча. Синкопа ол парча, ниме, хайди, унаға чоохтаза, поперёк такта ойнапча, я? Аның ікінҷі куплетіне, ниме, ол хатап улуғ ритмі килче. Ана мин пілдірчем, ноға аның мындағ піди палғалыс парча. Ну, сол синкопированный ритм уже кирче, отыгрыш. И аның соонаң пу основной тонға ікінҷі куплет хатап кір парча. Мин ӧтін аны ибде тыңнаам, пу ниме намыс, вот, тыңнаам ӧзім. Пар, я. Ниме, аны ікінҷі куплет парча. Ну, то есть ол, ну, мында мелодиязы ровно парча. Ну, анда переменный размер парох, а аның отыгрыш пар, мына хайдағ. Аның улуғ ритмізі ікінҷі куплетте кір халча. Ну, сол, аннаңар аның ол отыгрышты вот ойнапча, вот. И ол анда ікі тахпағында иди ойнапча. Ну, Айдол ойнапча, ол анда позының кӧгін, анда уже, анда переменный размер, и отыгрыш тоже ойнапча, вот, анда ещё ритм аның даа сидік ап пари. Сағам Николаевич, чоохтапча ба? Я. Вот, ну, мин аны ам, хайди, атталып хан, Сергей, мин мына кӱс пирзе, аны кӧгербін. Кӱс пирзе. Че, че, ну. Аттығ пахан суғларын ахсын суғлах тударбыс, алып аның ол кӱзін арғыл чонға чарыдарбыс. Киліп инген кем суғны кеҷір тулғап тударбыс, кӱлӱк аның ол кӱзін кӧп чоннарға чарыдарбыс. Кӧп чонға чарыдарбыс, кӧп чонға чарыдарбыс. Сизіндің, что поперёк, я? Вот отыгрыш парча, ол вообще ниме, студенттерге, вот, чоохтап. Аннаңар, ам анзы, может, прай пас саларға. Ну, мин искем, Шевцов пас салған, уғаа ноталар ниме. Позым даа ма тутпаам анда. Аны, может, ниме, ол толдырбаан, чатханбаан. Аны, может, вместо, хайди, попроще парза, может. Блин. Пу аразында ол отыгрыш, ниме, синкопированный ритм пар, анаң хатап кір парча. Хаҷан аны сағынмаған саңды. Аннаңар ол иди парча, ниме, темпоритм піди же полған, мының сыхча ікінҷізінде. Так, сірерге. А, ещё. Пирзер, ниме, Итпеков. А, Итпеков, всё. Мас пирдір? Чох, чох, чох. Мин сірерге, ниме, пастағы минорны мин сағынчам, вообще пас салған кем, Семён Прокопьевич Кадышев, сыххан аның пластинказында, ниме, «Мелодия Шырады» че. Ойнап пирейін ме? Че, че. Мин идӧк ноталар. Минің, ниме, Сабеттер Мамышев аны. Пӱӱн пеер палалар ағылбас, мин палалар даа ағыл килзе. А Сабеттер аны пірге ойнапча, анда идӧк, ниме,